Los ronquidos pueden romper la tranquilidad de la noche, no tanto para la persona que lo padece, sino para los que viven a su alrededor. Esto aparece en las personas cuando el flujo de aire en la nariz y boca se obstruye, causando inevitablemente estos fuertes sonidos. Aunque esta condición le puede suceder a cualquier persona, el sobrepeso, el consumo de alcohol y sedantes y dormir boca arriba pueden aumentar el riesgo de padecer de esta condición. Si esta sucede con frecuencia, lo mejor es consultar con un médico. Si es algo ocasional, tal vez los remedios que hoy en De Todo en Salud te traemos te puede ayudar. Miel natural. La miel es utilizada para tratar los problemas respiratorios debido a sus propiedades expectorantes que ayudarán a limpiar las vías respiratorias de mucosidad, además de que puede ayudar a combatir la irritación en la garganta y eliminar infecciones. Para usarla, solo necesitas tomar un vaso de agua tibia, agregar 2 cucharadas de miel y tomar antes de acostarte. También es recomendado tomar infusiones endulzadas con miel durante el día. Eucalipto y menta. Estas plantas medicinales se han conocido y usado por muchos siglos por sus cualidades medicinales. Estas ayudan a mejorar el flujo de aire en el cuerpo y además le brindan suavidad a la garganta. Para usarlas, solo debes agregar un puñado de hojas de eucalipto y menta en un recipiente con agua caliente y realizar inhalaciones de vapor por al menos 15 minutos antes de acostarte. Cebolla. El fuerte olor de la cebolla la hace un alimento muy útil para descongestionar las vías respiratorias de cualquier bloqueo que se produzca en la noche. Para usarla, solo debes tomar una cebolla, partirla en la mitad y dejar cerca de la cama toda la noche. Aunque su olor no es del todo agradable, sus beneficios serán notorios. Ajo. El ajo es un alimento con muchas cualidades medicinales. Su fuerte olor y sabor es muy bueno para tratar los ronquidos. Para usarlo, solo debes masticar un ajo antes de dormir. De esta manera notarás cómo tendrás un sueño más placentero. Como ves, en la naturaleza podemos encontrar las curas para los problemas comunes que se nos presentan día a día, así que no dudes en probarlos y contarnos qué te parecieron. Además de usar estos remedios, se recomienda mejorar la posición al dormir, seguir un estilo de vida más saludable y perder peso si este fuera el caso. Esperamos que este video te haya sido de utilidad. Recuerda que tu opinión es muy importante, por eso puntúa, comenta y comparte. Y si aún no te has suscrito, suscríbete. Todos los días subimos videos nuevos. Para más información, visita nuestra página web de todoensalud.org.